Тесерин спортсмендер Новосибирской Берскора тыгар тюмселлер. Бүтін Ресетағы тесерин спортсмендерин спортивный ойнулыргар саха сириттен сүрбебес келяк урожай хаманда сетелякты кытынна. Василий Пасельский салгыр. Дойду бегенағыз регионлырыттан төвінчатта тақса сөнінен төхерегер үлелер олырор физкультураны нуны спорудынан нерістан ашылырты мүсілер Россия регионлыры хамандалары сүрдақ тарахын ақты үшуендік білімнінен кәлбеттер. Спорт алты көріңе сүті кейсілер болысыл атылар, қаз бейді спорт көріңер ұтасачылары ненелерге түхі содыргуды хоқ болды. Төхерегер үлелер олырор механизататтар, өндік сүттар үлеғы спортқа жүкерді ақтарын көрдәділер. Бәк, айар бол бұда. Айтағы. Қатын результаты үші орта үші оғыз. Яқа. Бүгін тарақтар, бұл тарақтар туға көрі ғалбаға бұғарар. Оны арсын гимнастикалақ бұл тұрдыны. Бүліттен Федоровтар, мәңе Нурағаны тұттан Амосаптар, спортивіне жекергеттері, дегеттер жоғындақтырын өсті түгілі тағаттылар, көйегі жұлғырдарынан енікі көңге хүріттілер. Ханнекда көрінгі бігі қаманды бұд спортсмендері бар күйіқтарын толыру тоғанан бардақтарын білдерін күріқтәсілер, күтті бұд алты көріндерігер барылыргер 200 местеленділер. Бігіні бәджескала бұд ұлыс администрацияларығар әп Министерство спорта, Новосибирск.